Manjak financially media Takhuk te Takhuk song o holo dini os halo neronasang hambairoi Joint Action Committee of Civil Society ni ngui yasak sogo lam sogo sung tini Joint Action Committee of Civil Society koksap lemani bising tu sung press conference press release map to bokha tane homole nero borok joto saimana tabo ADC election buskango o ADC election no winai ruksawinai kami bisingo sini tiprasa nice laima mokhang sak laima bulai toglai soprok laima ni sung lugui tongo sung sini organization omonai bo sung kesang sini o haon okbar siwi tongtung o election ni bisingte sini tiprasa bai taku walai suglai ta tobotung omong sung naigo Tiniwa sung hambai marunai sini tipra haste ni sini election commissioner election lead khainai bedek no sung hambai maru sini Joint Action Committee ni bising tu tani hamale huila wo sini 7 tarik April lo election tongoni election date tongoni bono kabang ma organization ro appeal khaimani application khaimani yagulo nro 6 tarik April tlangkha tani hamale 7 tarik bongha kaisa Easter Sunday mo jara Christian community borok ne kaisa belai khen nang mani sal o sal bone bangi sung Joint Action Committee ni bo o sung haste government sung hambai marawa sung nukha thangai bo 10 tarik March de 12 tarik March so sung borok nukha hamale ne takarjola te dosram rogo belai ur patelai mani sabaisa sung bai sung bone bangi arni bo kabang ma phalnog ro Soksai rojama nukha, sabai rojama nukha, mal khungro sabai rojama nukha. Omono sung Joint Action Committee to tell sung bakhabai omono hamya hanoi sung omono abaklaigo, saklaigo. Omono sung yasa gi maya. Taku bukurun thanigo o rangsak hani si lukusungno diprasa lukusungno so omono kobo. Omoti hai hamya samunge. Nero sasale komajadi. Je borono hamya klainai oborok dini Takhuk se tiprasa Takhuk se belai kosto klaibi dukan klaijamani belai kosto klai gari khungsa paimani belai kosto klaibi nai loan na wina bike paimani borote ki film mani ya sab khoting ka bani Takhuk khoting thang okay election tv nai diniwo o vote painani banginai one shok lai winai no sto klaina nangnai age sang jit na one somung tong thangke omono musung din da klaibo sung sasa gyamono omo haitang thang boseseng lukuni thanigo koboknani musugo te haste hapangni thani sung amonu khabai khubai sung kobogo sung khoroksa responsible citizen o how tipra haste botonai kesang dodor no hamjaknai sini o songstha sini lukorno kobogo te sini state government o haste phano sung kobogo nirokni phanje tongsa o election kesang khlaiwinai pairona ne banganiro ya prinadi te election sekang tabuk je ungmani hai omo hai jeng maning tang ka te omo hai tang thum te election pai go omo hai te bulai to lai tang thum lastly ang pai thang ko musu jara sini political party o je party khai thum contest khai ne ro candidate tong ne ro party khai ne ro neron thani sung khabai khubai ko bok jabo sini o civil society ne theke Nero janje kami bisingo nero ni kormi rok nero mapojok nai mapkhungnai baksa nungbusi dei bobusia ngai manu hani bangai jabusi thairo boro omhai samung hamya tangi tong khamke nero bono mapojok nai je tamani tangkhat te omhai ta tangthung bono nero ma khorai be nai ma thak bai nai omono sini kobok mo ambai